Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssewweɣ-awen-d seksu n yirden, temẓin, s ifelfel d ṭumaṭic. Atan ad tettwalim aql-i sfureɣ-t-id. Teḥwiǧem daki, sxedmeɣ daki 400 gram n seksu aquran. Atan ad tesfurrem am seksu. Ad tsuqmem aman irɣan, abrid amezwaru ad tessirdem. Beɛd ad teǧǧem ad yakaw. Ad tesfurrem mbeɛd n ubrid kan. Ad tdehnem, ad tsuqmem zzit, lemleḥ. Ad terrem, ad d-ifur n ubrid kan. Voilà, ta. Voilà. N ubrid s waman irɣan. Ad teǧǧem ad yecreb yakk ciṭuḥ n waman irɣan-nni. Umbeɛd mi yekkaw, ad tdehnem lemleḥ d zzit, ad tessawdem n ubrid. Yakk d ifelfel d ṭumaṭic. Ifelfel d ṭumaṭic. Aql-i cwiɣ-d ifelfel d ṭumaṭic akken i as-cwiɣ di lfur. Ad t-dehneɣ kan s zzit. Atan teẓram amek i as-ssewwayeɣ. Neɣ win i t-iḥemmlen yecwi. Voilà, kul yiwen amek i t-iḥemmel ad t-yečč. Ad trefcem akka. Tura ad ddmeɣ zzit uzemmur, ad t-dehneɣ. Aḥettil, mumkin ad s-neqqar aḥettil. Seksu-yaki n yirden, temẓin, iḥemmel zzit. Lqut n Leqbayel, iḥemmel zzit uzemmur. Ad tdehnem yakk akka. Akka. Ad t-id-ɛemreɣ tqedduḥt, taḍebsi. Atan tura yewjed kullec, yewwa. Ad d-ɛemreɣ daki seksu. Akka i la tent-ttett nekni. Umbeɛd mxallafent les régions, tudrin, kul yiwet amek i, yella ur la tent-ttett ara peut-être akka. Atan, tɛemreḍ akka seksu. Seksu yedhen. Ad d-rnuɣ ɣer daki, melḥeɣ ifelfel akked ṭumaṭic. Ad t-id-rnuɣ akka. Snat, yella wi t-iḥemmlen yellexs, yella win ala. Ad d-uqmeɣ zzit ifelfel-agi. Mbeɛd ad t-terwiḍ akka. Ma twalaḍ ixuṣ ifelfel neɣ seksu, kul yiwen amek i t-iḥemmel. Yella wi t-iḥemmlen yellexs mliḥ, yella win i t-iḥemmlen yekkaw neɣ, voilà. Chacun son goût tura. Aql-i uqmeɣ-as-d ula d ifelfel iqerḥen. Voilà, atan, ad t-yečč bnadem. At zik ad tetten s ufus, am berkuc. Am la vidéo-nni d awen-uqmeɣ qbel taki, ssmana iɛeddan, aberkuc s ufus, ulac tijɣelt. Ṣafi, ula d waki s ufus i la tetten at zik. Voilà, lqut n zik, i yuqmen lǧehd. At zik daɣen twalam amek cḥal i ttɛayacen, mačči am nekni i la itetten tura kullec s les produits chimiques. Atan, de temps en temps, ad yuɣal bnadem ar laṣel-nni-ines, iwakken ur t-itettu ara. Laṣel, asewwi-ines, wala lehdur-is, wala leqraya-s, wala laṣel, ur t-itettu ara bnadem. Ssarameɣ-awen ass igerrzen. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, xedmet-iyi j'aime, abonnez s aniwel n Sisi. Ad wen-serseɣ le lien Instagram ddaw la vidéo, yakk le groupe-nni-inu, ma yella tkecmem ɣer-s. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.